أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ДоӀанаш доьшуш долу, доӀанаш долу жайна доьшуш, 24-гӀа доӀан тӀе кхаьчча хӀокху жайни тӀехь. Кху хӀара Асхьабул Кахф ду, хьегӀа баханчохь АллахӀ Дала Делан мостагӀчух уьш ларбеш, царна набарш а кхетийтина цу чохь хан яьккхинарш бу хӀорш. Цара аьлла доӀа ду хӀара. ХӀун боху цара? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا, хӀай тхан Дела, тхо кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела. Рабб бохучун маьӀнаш вай дуккха а дийцина хӀокхахь. КӀорге хаза маьӀнаш долуш АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю иза. ربنا آتنا من لدنك. آتنا, ай, лохьа тхуна, من لدنك, хьайгара, боху АллахӀ Дала. Ай, ربنا آتنا رحمة ца олуш, я АллахӀ, къинхетам бе ахьа аьлла ца Ӏаш, я АллахӀ, хьайгара къинхетам лохьа тхуна, хьайгара къинхетам бехьа тхуна, аьлла, дехха цара. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ХӀокху тхан балхехь тхо цхьа нийсонна тӀе дуьгуш, цхьа нийсонан кечам бехьа тхуна, тхо нийсонна тӀе дуьгуш аьтто бехьа тхуна аьлла, АллахӀ Деле доьхуш бу уьш. Ай, هيئ бохург цхьа хӀуманна тӀе нисвар, цхьа хӀума аьтто бар бохург ду. Амма рашад аьлча, масалан, со Делах кхерар, Делах кхоьручарах хила лууш, иццан некъа тӀехула дӀаваха лаьа суна, сан Ӏалашо и ю. Иццан Ӏалашоне со вуьгур волуш болуш болу некъа тӀе нисве ахьа со. Масалан, суна ялсамане еза, иза ялсамане вуьгур волуш волу некъа тӀе нисве ахьа со бохург, и нийса новкъа тӀехь аьтто бе ахьа бохург ду-кх рашад, рашад аьлча. Иштта рашад йоьхуш бу уьш. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху аятехь дуккха дика пайданаш буьйцу вайна. فلما فروا баха, и кегий нах бу уьш. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى, аьлла ма ду Къуръан тӀехь. Кегий нах бара уьш, АллахӀ Дела шайгахь долуш долу ийман, и дин лардеш, эцу мостагӀчо бовда а бевдда, АллахӀ Дала цхьа нийсонна тӀе нисбина болуш болу кегий нах бара уьш аьлла. فلما فروا بدينهم, шайн дин эцна бевдда бу уьш, шайн дин лардеш, ممن كان يطلبهم من الكافرين, эцу керста нахах. وبذلوا السبب في ذلك. И АллахӀ Деле деха Ӏад ца Ӏаш, и АллахӀ дехаре терра, цара бахьанаш лелийна. ХӀун бахьана лелийна? Эцу хьегӀа а бахана дӀалевчина-кх уьш. ТӀаккха رحمة аьлла, хӀара оьрсаша неопределённая форма олу цунах, накира олу цунах Ӏарбоша. Иштта и даладар бахьана хӀун ду? Накира, и неопределённая, цхьа билгал ца доккхуш аларра, Къуръан тӀехь дуккха а маьӀнаш ду, хӀокхахь للتعظيم ду, цара боьхуш болуш болу къинхетам, боккха къинхетам бу иза. АллахӀ Дала массо а лайх ма биний къинхетам. Дала хӀара къинхетам къаьстина болуш болу къинхетам бу-кх. Муха къаьстина бу аьлча, вай хьалха ма-аллара, иза цхьа нийса новкъа тӀехь, ицу некъа тӀехь хьайна цхьа аьтто бара аьлла. اشتغلوا بأهم الأسباب. Кхузахь АллахӀ Деле шаьш ларде аьлла цара, къинхетам баьхна цара, хьегӀана а бахана уьш, юха АллахӀ Деле бирзина уьш иза доӀанца, я Рабб, ربنا آتنا من لدنك رحمة аьлла. سألوا الله تبارك وتعالى أن يمن عليهم برحمة عظيمة аьлла. رحمة عظيمة, боккха къинхетам бу цара боьхург, كما أفاد التنوين. Цуьлу совнах من لدنك, хьайгара аьлла-кх цара. ربنا آتنا رحمة ца олуш, من عندك, хьайгара къинхетам бе ахь тхуна аьлла. ХӀара санна доӀа пайхамарегара деана вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь, оха терра долуш. اللهم إني أستهديك لأرشد أمري, аьлла, لأرشد أمري, аьлла. Я АллахӀ, уггар гӀоли долуш долу хӀуманна тӀе со нисвар доьху ас хьоьга, аьлла. Вай я деха де. وما قضيت لي من قضاء, боху, ахь суна йина йолуш йолу муьлхха кхел, فاجعل عاقبته رشدا, цуьнан чаккхе дика йолуш е ахь сан, аьлла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь дийцина вайна, и рашад бохуш долу дош далийна вайна. ХӀокху доӀанехь вайн болуш болу пайданашха вай муьлхха вай белхашкахь АллахӀ Дала тӀетовжа дезаш хилар. ТӀаккха вай Дала тӀетевжинчул тӀаьхьа, вай АллахӀ Дала тӀе болх биллинчул тӀаьхьа бахьанаш вай лело дезаш хилар. АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, цуьнан хаза йолуш йолу цӀерашца вай деха дезаш хилар, уггар коьртаниг Рабб аьлла цӀе йолуш вай Къуръан тӀехь массо а маьӀӀехь доӀа дуьйцучу хенахь Рабб аьлла цӀе ялийна ю элира вай. Шега вирзинарг АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, къинхетам цунна беш хиларрий. أن من ترك شيئا لله تعالى عوضه الله خيرا منه, аьлла ду. ХӀинца хӀокхахь цхьа къиссат дагеана суна цхьа дийцар. Делан дуьхьа цо цхьа хӀума Ӏаддитахь, Дала кхин гӀолехнарг лур ду цунна, аьлла ду. И уггар хьалха и кегийнаш бехаш нехан нах хилла бу уьш. И кегий нах, и бевдда болу, шортта таро йолуш, бехачу нехан нах хилла бу уьш. Делахь и дуьненан долуш дерриге Ӏаддитина, шайн эхарт лардеш бевдда уьш, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, церан доӀанна жоп делла. Царах тахана тӀехь вай дийца а дуьйцуш, уьш бийца а буьйцуш, вайна цунах цхьа аят дина-кх, цхьа билгало йина-кх вайна. Цхьа Ӏеламстаг хилла, лугӀави волуш, Ӏарбийн мотт говзаллаш хилла ву-кх иза. Цунна тӀе веана цхьа жуьгти. Шена Сибавайх, Сибавайх иза Ӏарбо хилла вац иза, делахь Ӏарбийн матта говзалча хилла ву-кх иза. Грамматика ю, Ӏарбийн матта грамматика чӀогӀа дика хууш стаг хилла ву иза. И Сибавайхи жайна Ӏамадийр дарий ахь шена аьлла. Иза Ӏеламстагана тӀе веана цхьа жуьгти, бусулба воцуш, зимми хилла, зимми, бусулба нехан халифат йолчу хенахь, бусулба нахана юкъахь Ӏаш бу уьш, бусулба нах церах жоьпаллах а болуш, цара церан дола деш, иштта нах бу зиммиюнаш. И керста стаг ву-кх иза, шен динехь а ву иза, цуьнга бохуш хӀума дац. Иза ша керстий а волуш, и Ӏарбийн мотт Ӏамабархьама, и грамматика шена Ӏамор ярий аьлла, иза Ӏеламстагана тӀе веана иза. Иза жайни тӀехь 300 сов аят ду Къуръан тӀера. 300 сов аят ду-кх цу тӀехь. ТӀаккха вукхо и 300 сов аят долуш долу жайна, хьо жуьгтичунна ша Ӏамор дац аьлла, шена уьццал ахча дезаш ша волушехь, таро йоцуш, 100 динар ахча луш хилла цунна, иза 100 динар, хӀинца вай таханлера 20 динар вай хьалаьцча цигара закати барам бо. Пхи барам ма закатана ахча луш ду-кх цо. Тахана закат барам ма 340 примерно тысяч ду. Иза пхи тӀетохуьйш иза. Уьццал дукха ахча луш хилла цунна цо и жайна Ӏамадийриг. И шена мел чӀогӀа оьшуш долушехь, хӀан-хӀа, иза керстагана, хӀара аяташна тӀекхачор вац ша иза аьлла, и керстий волуш. Ца Ӏамийна-кх цо цунна. Юха цхьа хан яьлла, юха цхьа хан яьлча, и халиф волчохь, халиф паччахь ву, цуьнан кертахь болх беш болуш болу цхьа шинна, цхьана Ӏарбийн маттахь цхьана долуш долу хӀуманна тӀехь къовсабелла, цхьамма цхьаъ аьлла, вукхо хӀара Ӏеламстаг вуй, вай вуьйцу, цӀераш дага ца йогӀу суна церан. ХӀара Ӏеламстаге цӀе яьккхина, цо олуш хезна шена аьлла, кхин хӀума аьлла-кх. ТӀаккха иза паччахьо хӀара Ӏеламстаг дӀакхайкхина цига, хӀара Ӏарбийн маттан говзанча волуш волу хӀара стаг дӀакхайкхина. Юха иза къовсам хилла долуш долу хӀума иштта алар хӀун бахьана ду хьан аьлча, шен иштта алар бахьана цо дийцинчул тӀаьхьа иза паччахьна хазделла-кх цо и аьлла долу хӀума. И реза хилла цунна, цо шена и кхетавар, цунах и цунна дагна там хилла, цо 1000 динар ахча делла-кх цунна. 100 дирхӀам, 100 динар Ӏаддитина цо Делан дуьхьа. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан метта 1000 динар делла цунна. Дуккха а ахча ду иза. 1000 динар гӀоле яц 100 динарел. Цундела боху: «أن من ترك شيئا لله تعالى», Делан дуьхьа цо цхьа хӀума Ӏаддитти-кх, АллахӀ Дала سبحانه кхин гӀоле дерг лур ду цунна, аьлла. Пайда болу хӀокху аяташ. «أن من اتقى الله تعالى», боху цо, АллахӀ Делах кхоьручарах вай хилахь, «جعل الله له مخرجا». Дала цхьа аьтто бийр бу цунна, хӀунда аьлча аятехь деана ду вайна: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب», аьлла. ХӀара аят-м тӀалакъ сиякъехь деана ду, ай зуда йитар дуьйцучу хенахь деана ду. Делахь хӀара аят муьлхха вай дахарехь, вайн метте дало йиш йолуш аят ду хӀара. ХӀунда аьлча «العبرة بعموم اللفظ», иза аято бохург ду вайн коьрта, «ليس بخصوص السبب» бохуш цхьа бехкам бу Ӏарбий маттахь, Къуръанца болуш болу бехкам бу иза. Цундела вай Делах кхоьруш хилахь, АллахӀ Дала аьтто бийр бу вайна, цхьа ца моьттучу агӀор АллахӀ Дала рицкъ лур ду вайна, АллахӀ Дала Шех кхоьручарах дойла вай. КхидӀа кхин вай пайда деш бийца дуьйлалахь, вайн хан тоьар яц. Дала диканца бекхам бойла, Дала аьтто бойла.